Shalom. Majelis HKBP Jalan Lurah Pasahatu Tusure Ruas nomor minggu di bagai Tikion. Suasoni ma nang dihamu tamu nami nomor minggu di Tikion. Selamat beribadah. Suasoni ma nang dihamu amanami do inanami nari bagai senabe. Na mengikuti secara live streaming. Selamat hari Minggu manang dihamu. Tapuji matuhata marede mahita sia bukuede 595 ayat syada ayat 2 ayat 3. Mar hite-hite guarni debata ama doho guarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho guarni to di perbadia na tumapalangi doho tanoon. Amen. Jehovah do panodangi puji ma Jehovah doho hatu aku tung ise mahabiaraku nape mar horon parangan akan manukun au dang huhabiari rohaku sadaro no aing hupangido tu Jehovah sa ido hulului naing mian au di bagasan joron di Jehovah saliling mangulu au paidaidahon hinadenggan ni Jehovah dohot makalo mohotsa haposi ma Jehovah pagomos jala patugu maroham jala parhanalom Jehovah. Haleluya.
Martang yang mahita, ale Tuhan debata amana marsiroha, hurok hami maulati tuho sian nasaroha nami, ala dijoho hami sian nahulum tuhati uron, marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya di raja itondim nabadia imahami asalam ganda haporsion nami, jala asalam badia parangen nami, unang marlidang binahen ni portibion, asa saat hami rapdot akan aporsea di guarmu, Tuhan ngoluan no sarasuda, marhite-hite anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Mari demi tamu saya sebut di nomor 564 ayat 1 dohot ayat 2. Tatangihon mapatik ni debata di mingguta sadarion ima patik perjolo sahatu patik pasapuluhon songonom madidok disi ahu do Jahoba debatam ninna debatata dan jadi marakup ahu baenomu debatam patik paduahon dan jadi dohononmu jala dan jadi sumanomu manang ahana di Banua Gijang dohok na di Banua Tongaon rodi na di Bagasan Aek na di Toru Nitano yang go tunggabe si sombaon manak sioluan patik patuluhon dan jadi dohonon kuarni debata yang go soture dalanna ay hona humna do sogot akkana marsineang di guarna patik paupaton ingot hamu mababadiahon ari minggui dina onom ari ma ulahamu nasa silaunmu alayang go ari papituhoni ari paradiana ni Jahoba debatam doi dan jadi mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak pe namangibati hutam ai dinaonom ari do ditoppa debata langit do tano laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana di ari papituhoni dibaheni do ubahen nari pasu-pasu debata Jahoba ari para nai jala di parbadiai patik palimahon ikon pasangapomu do natorasmu asa mertua ho jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho patik pa onopon unak ko mamunu patik papituhon unak ko olo mangalakup patik pawaluhon unak ko manakko patik pasiahon unang ho olo makatidakkon hata nasututu maralohon dongan jolma patik pasapuluhon dan jadi haliangan ni roham bagas ni ronganmu dan jadi haliangan ni roham dongan saripe ni ronganmu manang naposona bawa manang naposona boru-boru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu bohado padok ni debata taringo tupati na sapului odo ahu do Jahoba debatam ninna debatata pergogo na suatu dosan jala parrimas
Siluluhon dosa ni amana tu pinoparna, roh di sudut patoluhon, roh di sudut paupaton, pinopar ni akka nasugo roha diau. Alai asido rohaku di akka namar ribu-ribu, akka namar holong ni roha diau, naso mangalaosi patiki, ima sahakna, atong rak mangidugugo mahita, lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahombar tu patik mi. Amin. Mari demahita sebut kede nomor 122 ayat 2. Tato poti madosata tu adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pergugu na suatu dosan para siroha mida hami nadangolon narodo hami tu jolom manopoti dosa nami na godangi di bagasan hajahatur do hami tubu jaladang adong hapor siaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manibil sian akkadalanmu. Masai godang do pangalosion nami di patikmu. Alai ingok mahami ali Tuhan, ala ni denggan ni basam dot asini roham, say unang paingot-ingot akka dosa ni haposoon mi, dohot pangalosion nami, say ingok mahami hobar tu asini roham, dohot denggan ni basam ala ni guarmu, ali Tuhan Yesus, marpermuati maroham di dosa nami nagodangi, amin. Baga-baga taringot wakka dosata, songono do hata ni Jehovah, unang ho mabiar, ay ahu do siluluhon ho, nunga pola hujau guarmu, au napuna ho, hasangapo madi debata na digijang, amen. Mari demaita sebut kode nomor 322 ayat syada. Saya kasih Tuhan Yesus.
epistel di minggu tasadarion, imana tersurat di sada Samuel, bidutolu, mamuka maisian ayat sada, sa rodi ayat 10, tajahama marsikasuring. Dungi uju si Samuel na bajari marhalado di Jahoba, di jolo ni si Eli, mahal madiaka ari hata ni Jahoba, jaladang adong sadia pangukapon. Dang dope mitop yang go palito ni debata, jalanunga modom ia si Samuel di joro ni Jahoba, hajong-jongan ni poti perpadanan ni debata. Dungi marlojong maibana tu si Eli, jalanin nama, idama, disodo au, di jauhodo au, alai di doksi lima, dang au majauho, mulak maho mangulahi modom, gabelaho maibana jala modom. Alai dang dope ditada si Samuel Jahoba, jaladang dope di pinapatar tu ibana hatani Jahoba. Jadi ninna si Eli ma tu si Samuel, laho maho mangulahi modom, molotung di jauh-jauh muse diho, dohonom muma, makuling maho ale Jahoba, ay mananginangi do naposomon. Dungi laho ma si Samuel, jala diulahi ma modom di ingananna. Ima sahakna, mertua mana matumangihon hatani debata, jala no peopsa, amen. Mari demahita sebut kode nomor 770 ayat 1 ayat 2. Taha tidak kon mahata persautai
songon nani hati dakon ni rongata saha porseaon di sadok pertibion rak mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pergugo na suatu dosan na tumo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman anti tubuhan ni si Maria na gabi-gabi seton di perbadia andora suatu buan. Ido tuhata na tumau na bernit di pengumuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tuban na toru dung ditanom na mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul siamu ni debata Jehovah amanai pergogo na suatu dosa ni di sima imana pa ima mulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsea di tondi porbadia jalarok sada huria na badia huria harto panela Kristen akka na badia do dihasisan ni dosa do dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak na mate do dihanguluan no saro suda. Amen. Tapi ke matiting di mingguta sadarion do nananeng si pamasaon ni huriatta Horas songon napataka sotikting nanaeng pamasahod do nong masa di tongani huriatta Minggu 14 Januari 2024 topik minggu Guarni mingguta minggu paduaho dung Epipanias topik minggu Yesus do anak ni debata jala raja. Koinonia 2.1 Sermon Koordinasi Perhalado. Koordinasi Perhalado pada hari Selasa 16 Januari 2024 masuk pukul 17.00 WIB. 2.2 Pelayan Firman. Pada hari ini Minggu 14 Januari 2024 dalam ibadah pagi pukul 7.30 WIB yang menyampaikan firman Tuhan adalah Pendeta Suryani Ida Bursihite STH, Pendeta Fungsional HKBP Mampang Perapatan. Dan dalam ibadah siang saat ini pukul 10.30 WIB yang menyampaikan firman Tuhan adalah Amang Pendeta Nixon Rudi A. Samosir MTA, Pendeta Fungsional HKBP Distrik 18 Jabartende. Kiranya firman yang disampaikan dapat meningkatkan iman percaya kita. Selamat datang Abang, selamat melayani, begitu juga keluarga. Marturia 3.2 Persembahan Bulanan. Pada hari ini Minggu 14 Januari 2024 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Januari 2024. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Romawi 5 Pemberitahuan 5.1 Berita Kelahiran. Pada hari Sabtu 6 Januari 2024 yang lalu, Tuhan telah mengaruniakan seorang putri kepada keluarga Jesse Hombing Inang Burustorus yang beralamat di Komplek Puri Cepagaran Indah, Cimahi, masuk WEK 9, ibu dan anak dalam keadaan sehat. Kiranya anak tersebut tumbuh sehat dan diberkati Tuhan. 5.2 Pemberkatan nikah warta yang pertama. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah, yaitu Saudara Martinus Asido Simajuntak, putra dari Bapak Rukman Effendi Simajuntak almarhum, Ibu GHR Buru Pardede, yang beralamat di Jalan Komplek Bumi Citerup, Permai, Jalan Bina Muda nomor 11, RT 03 RW 17 masuk WEK 5, anggota Jemaat Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi, yaitu dengan Saudari Silda Agnesti Boru Tampubolon, putra dari Bapak Tiopan Tampubolon, Ibu Rosmaya Boru Nainggolan, yang beralamat di Jalan Babakan Sari 3 nomor 489 RT 12 RW 9 Kelurahan Babakan Sari Kecamatan Kiara Condong, WEK 11, anggota Jemaat Gereja HKBP Bandung Timur Resort Bandung Timur.
Rencana pemberkatan nikah yaitu pada hari Sabtu tanggal 27 Januari 2024 bertempat di HKBP Jalan Lurah Cimahi masuk pukul 9.30 WIB. 5.3 Ibadah sekolah minggu dan jamuan kasih. Pada hari ini Minggu 14 Januari 2024, ibadah sekolah minggu telah dimulai kembali masuk pukul 7.30 WIB sekaligus diadakan acara jamuan kasih sekolah minggu. 5.4 Undangan Bonatown Distrik. Gereja kita menerima undangan Bonatown Distrik 18 Jabartende yang akan dilaksanakan pada hari Senin tanggal 15 Januari 2024 bertempat di HKBP Semarang, Kartanegara. Acara dimulai pukul 9.30 WIB sampai dengan selesai. Yang mengikuti dari gereja kita antara lain A. Amang Pendeta Hasian BMS Purba STH, Pendeta Resort. Yang B. Amang Sintua RF Sirait, Utusan Distrik. C. Amang Sintua MTH Sirait, Utusan Perhalado. D. Inang D. Burtampu Bolon, Utusan Seksi Perempuan. E. Inang Nyonya CH Simajuntak D. Borunda Pitupulu sebagai Ketua Tabi Distrik. Demikian warta gereja kita pada hari ini. Tuhan memberkati. Horas. Mari demaita sebukwe de nomor 256 hut papungupilian sada A do sada B. Bisa
ni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat tahun baru madihita sudena. Padohan ni halak batak, jolo tinitip sanggar, bahen huru-huruan, jolo sinukun marga, asabinoto, partuturan. Ala odo pehami, parjolo sahali, mengebati huriat tahun, sahalinari hupatadahok kami majo diri nami, ia au Padita Nixon Rudianto Samosir, jalarap doa nuaeng dohot inat tadison, boruni rajai, Kristiani, negara yati boru si jabat. Mulu au tubuni boru huta julu, mulu nata tubuni boru sinaga. Mangulah hami nuaeng baru dope masuk tu distrik Sapulualuon, hera jalan 3 bulan ma, di tempat tok kami nuaeng lahu mangula di kantor distrik sebagai fungsional, na sebelumna kami songon Padita Resort di HKBP Liwa Resort Lampung Barat. Jadi nunga di basa-basa hotuhat tadi kami 2 danak bawa, molo syakangan nunga kuliah semester 4 di ITB Bandung Manuaeng, jala siap pudan nomor 2, kalas tolu SMA dope, jala tinggal dope nuaeng di Medan. Alanido, upasahat kami amuse, tabi tutong-atongani parsorat ta apala di bagasat tikyon. Horas madihita sudena. Damang dainang dohot sude aka anggi kui botokku di bagasan Kristus Yesus. Nuaing marsiajar mahita sian hatani debata di minggu napa 2 hon dung Epipanias. Dienet do sian natar surat di Johannes sada memuka maisian ayat 40 tolu sahat rodi ayat 50 sada songonoma didok disi. Torang ni arinai dinanaing laho ibana tu Galilea jupak sama si Filipus dungi didok Yesus mamadok ibana ihuton maahu. Alai sian Betsaida do si Filipus, imahutan ni si Andreas dohot si Petrus. Dapot si Filipus ma si Nathanael, jadi didokma madok ibana. Nunga jupak kami ibana nanidok ni si Musa di surat Patiki, jalan pinabuan niya kapanurirang, ima Jesus, anak ni si Joseph, nasian huta Nasaret. Dungi didok si Nathanael mamadok ibana. Tung tarbahen marona denggas yak huta Nasaret. Jadi didok si Filipus ma Romaho marnida. Dida Jesus ma si Nathanael Roma nopot ibana. Jadi didok mataringot ibana. On masadahala Israel nasitong nasomar pangaci di bagasan. Ninna si Nathanael ma madok ibana. Sia dia ditadahuau dungi dia lu si Jesus ma ibana. Huida doho uju ditoru ni hau araiho adorang so dijou si Filipusido peho dungi ninna si Nathanael mamangalusi ibana. Guru nami, hodo anak ni debata, hodo raja ni halak Israel. Dungi ninna Jesus mamangalusi ibana. Ala hudok tuho, huida ho ditoru ni hau arai, ubain na porseya ho, idaom mudope na sumurung siani. Laos ninna ma, tutu si tutudo na hudokot tuhamu,
idau munado mukap benua gijang jala manaik mijur aka suru-suruan ni debata tumopot anak ni jolmai. Huajak majohita sahalinari majaha ayat 40 rab johita majaha. Dunginin na sinatanael mamangalusi ibana. Peribahasa Indonesia Madok, tak kenal maka tak sayang. Semakin dikenal, semakin disayang. Ima harapata. Alanido di tonga-tonga ni parsaurata apala di bagasa sadarion naing berengota. Ternyata sangat mempengaruhi do ima panadaun. Sangat mempengaruhi do molonunga masitada kita saling mengenal satu dengan yang lain. Ayat sugarira dang roau tuhuriaon tuk pajupa kita mersogo tate. Apalagi kadang aku parhalado aladang masih tadaan holan masih bulu sadui aladang adong saling mengenal. Nah, itu na parjolo na yang berengota sa tonga-tonga ni parsaurata apala di bagasa sadarion hudok na kiningan sangat mempengaruhi do panadaw ni di tonga-tonga niya ka parsaurata apalagi panadaota tuadupan ni debata. Ahama pakorhon ni panadaon. Ketika kita sudah mengenal, ketika kita sudah tahu, maka itu akan sangat mempengaruhi komitmen kita. Molonung nga adong panadaw ni hamwa kamang dohotaminang mempengaruhi doi nang tu relasita hubungata satu dengan yang lain. Bodoh kita saling menerima, bodoh kita saling memahami. Dia kana lebih kurang di tonga-tonga ni akapangalaho, di tonga-tonga ni akapabahenan molonung nga takas masitadaan na bodoh kita saling masyajuan. Ido hati amanginang. Nah, napaduahon. Sada si parukil honota di zaman naung. Di tonga-tonga ni keluarga, taringot tu panadaw ni, budo nuaing nunga mengalami krisis. Ay nuaingon amanginang. Nunga boy. Daka rumah sita dabe ama ina di tonga-tonga ni keluarga. Buasa? Ay bayako kamu juade. Mulo borhat amatay karejo jam 5 pagi. Mula ibana jam 3. Jam 10 sada malam. Dungi saha di jabu. Ba modum namate. Songoni nang inatay. Karijo tong ibana siya pagi sahat tuborngin dungi daktakas penasida masitadaan o manuaing na mengalami krisis panadaon bahkan godang donuaing natoras dang menadawi siapa anak-anaknya. Ay so diboto be songod dia do seleran ya kaya nakon nanuaing. So diboto besongo dia pola pikirna molohudok istilah nuaing. Dang diboto natoras be songo dia do frekuensi ni aka iya nakonna gabi jot-jot mau namang dohotaminang dang masyatusan di tonga-tonga ni keluarga. Bahaya. Mulu so takas hudok nakiningan masih tadaan. Apalagi nuaing di tonga-tonga ni keluarga te, apalagi molo tiki masa-masa ni televisi jope, molo televisi nunga hera adong 20 televisi di jabu ni akajolma nak penunga mulai hilang televisi nuek sejabu, ay inatayat tong manoton tersanjung sabil mangam may jolo ni TV, ido kan?
Amatay manotonaha, manotot tinju, bamangan iba na ijolo ni TV. Mula na ko na manotonaha. Apa? Anak-anak muda. Aha? Aka Indonesia Idol misalnya, doh lan na asing. Ujungnya, dangadong kebersamaan. Ay so di botoy na taibe, ay lomodo rohani amatay mga laksira manang nadang, lomodo rohana mga laktahu dohot tempe manang nadang, bakadang di boto na toras be, ahado seleranya nakon, ay nunga somal masibuat, dalan na be, omma namasa. Ujung naha, beri-berima holongi. O manaw do nakiningan namang dohot taminang sangat mempengaruhi do panadaon. Apalagi na bahaya na parpudion. Bodo tersonggot na toras. Tiba-tiba nung nga di jauh polisi anak konna alani masalah narkoba misalnya. So di boto na toras binuaingon diulag kaya anak konna di luar ni jabuna. Bahkan adong donatora suboto so adong dikontrol libana, ternyata selama 3 tahun dang lawan akon naik kuliah HPC ditongo siaha uak sikolana dohot lan na asing manahudok na kiningan. Ketika kita tidak saling mengenal, ketika kita tidak saling memahami, ketika kita tidak saling tahu satu dengan yang lain, ternyata mengakibatkan persoalan nebalga. Nah, di minggu Epipanias na padua honon, tuluhalian non minggu Epipanias. Molo didok minggu Epipanias na marlapata doi minggu hapapatar. Patar. Jelas. Anak muda mengatakan clear. Cerah. Jelas penampakannya. Alanido diajak kita nuaing di minggu padua hodong Epipanias, apalagi minggu sadarion, naing diajari kita, naing marsiajar kita, supaya jelas patar isedo Yesus na sebenarnya. Siapa Yesus yang sebenarnya? Mereka mujo nakin epistel tayate. Ise tayo nakiningan si Samuel. Di mana Samuel berada? Dia berada di bait suci pada masa itu bersama Imam Eli, Malim Eli. Alai ahana masa di si. Sekalipun Samuel sudah berada di tengah-tengah bait suci, di bagas joro hati hai, ternyata dia belum mengenal Tuhan. Sotung masa di huriau nate, aktif bermain musik, anak muda hati-hati, aktif ibadah paredeon, aktif ibadah di seluruh kegiatan pelayanan gereja, aktif ibadah marhalado songok kami, akapartohonanon, habe persoalan, dang ditadaibana isedo debata. Ini menjadi persoalan. Alanido hamu kamang dohot tamunang neng dohonokku di tonga-tonga ni parsaorata apalagi minggu sadarion. Masalah utama di tengah-tengah gereja pada masa kini adalah ketika kita kehilangan pandangan tentang siapa Yesus yang sebenarnya. Odo masalah di gereja. Hudok masalah di gereja dakolan masalah parhepengon. Masalah di gereja bukan soal persoalan-persoalan pergutu-gutu perselisihan naboi masa. Alayahado masalah utama naikon si jagaota di tonga-tonga ni huria satu partikian nuai bahkan untuk selama-lamanya unak sape mago panadaota taringot tu Tuhani. Molohu bereng na hadir di minggu sadarion nunga gumodang aka dongaku na lansia. Udah majo dongaku ati. Dongaku do hamu kan? Ala nau nangi berek kamu poso au nga marumur 50 tahun. Ya, maka na huta baik kumisun waeng asa songon na tua doau.
Ay nung nga 25 tahun nung mangula di HKBP on sedidok do poso do pe paditay aboy may fungsional idot tong namasa alay nuaeng nah mulo hubereng nuaeng nahadir di son di hatua muna amanginang husuk kudyo hamo nga piga tahok kamu ruas ni huria nung ngadong radison isenong marumur 70 tahun tugijang sudi ido iya alay hubereng nak pe umur 70 tahun tu gijang ang gobohinan no yang manis-manis dope. Tadado baru mangalak ko bang layak kamu ate. Adong dope ko bang layang di Jabu sa Roiba. Adong dope nastar. Bodo pe harat tamu kacak to jeni. Dang boy be huharap piano tinggal mabodo pe hamuan nonate. Ido wado hira-hira huhili-hilpe. Ido. Nah, amu kamang dohot taminang odon naik sukunok kutuhita. Mololam matua daging taon, mololam godang akapartikiata, dia kaparsauran sigano pari, husukum majohamu akan tua-tua kuate. Nung ngabe takas ditadahamu ise Tuhani, alusihamu jo. Nung ngatakas, songon naragu do piate. Sotung do songot cerita nama tua yate nga marumurat tongo pungon sekitar 25 dungi ido ibana imada anggorohak kunya katok mau dialapin na kan hape soy hapuang dijuwa winna hape alanyaha alana so dibigi bisa situng nga dijojo iba na songo sisamul nakiningan alaya ladang dibigi alaya ladang ditada ujung na gabi sahatu na marumur 150 tahun atong dang marnamati ibana ujung nagabi marukil alanido tangi mahamu akan dua-dua te muluro jojowi ahama alus muna bado ngarade be ngarade ay tikimangula au sebelum di Lampung au di HKBP Sudirman Medan tongon hati hai COVID setelah selesai COVID, jala gudang do di HKBP Sudirman Medan nong marumur 25 tahun tu gijang alay santik-santik. Bagak do piatong, sehat do pe berengon. Nung nga sa tao lobi mardala naha, nung nga selesai COVID, ternyata kana tuto dang marnaro tu gereja. Husukun ay natudiedo hamu sudeniku. Di Jabu amang mabir do piba kopiton husukun ay mabir do pihamu mate nikko ahama alus na sida ay tabudo piamang na manguluonin na buahamu nga siap pamuna nung ngabe dang dope piga kalender nai pangido hamuna amang natuto inang natuto jud na marubanon piga kalender nai ipangido hoynang asa utang yakon 1 tahun okay alusi may Tuhan sa taon nain na leo mapartikiat tu ibana siap mantap haleluya matong dohonok ko natin nah hamu kamang dohot taminang na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus hudok nakiningan masalah utama dalam perkembangan gereja adalah ketika kita kehilangan pandangan tentang siapa Yesus. Persoalan na belga naik ko si jamotonota hamu kamang dohotamina goda kita nasotakas manada isedo Tuhani. Alanido nang huajak johita mabahin sadar resolusi di tahun 2024. Kita ingin mempunyai satu goal, kita mempunyai satu tujuan di tonga-tonga di tahun 2024 tahun ikon marsiajar johita lahomanada isedo Jesus. Di hita na marpungu apala di bagasan tikion Minggu Epipanias mengajari kita supaya kita semakin mengenal, supaya kita semakin paham, supaya kita semakin tahu asalam patar nal isedo sasitong na Tuhani di nguluku, isedo Tuhani di tonga-tonga ni keluarga ta. Siapa Tuhan itu dalam perjalanan cita-cita masa depanku sebagai anak muda? Alana amang, saat kita mengetahui siapa Tuhan, maka disitulah kita belajar tentang
apa artinya mengikut Yesus. Molonong nga takasta tada ise do Tuhani di tonga-tonga ni ngoluta di sima hitamuse marsiajar ahado lapatan ni na mangihuton Jesus. Jalan apa duahon? Molonong nga takas panadauta taringot tu Jesusi gabita tadama dirita. Odo. Halak na sotakas manada de bata di tonga-tonga ni ngoluna dak takas ditadai dirina sadiri. Alay molonong nga takas tatada siapakah Tuhan dalam hidupku? Isi do Tuhani di tonga-tonga ni ngolukku gabi huboto ma laho memposisikan diri. Mereka mujo nakin epistili mula juita satok kinate. Sapitulu hali di jo Samuel hape si dapat tunibana si Eli alai sadar masih Eli berarti Tuhan itu nama Joibana dungi diajari si Eli ma Samuel anak muda itu molo di joho anokko ahama alusmu ahalus na keningan ayat 3 ayat 10 yate ahdo ibana makuling maho ay manangin-nangi do naposo. Molonong nga takas tatada Tuhani di tonga-tonga ni ngoluta amanginang taboto mamangalusi jow ni debata di tonga-tonga ni ngoluta molonong nga takas tatada ise do namanggora hita taboto ma hudul do hita manang jongjong mardalad do hita manang naso. Kita tahu memposisikan diri molonung nga takas taboto debatado HP nama Joe. Alanido diturpuk ta sadarion berengot tama. Ise do sa sitong na Jesusi marhite-hite akasisian na naparjolo. Na pinatuduhan ni si Johannes di tonga-tonga ni turpuk ta sadarion ditiki di Joibana si Simon Petrus, si Andreas, si Filipus jalan na parpudi di turpuk taon ima si Nathanael. Berkesad do yaw gowar Nathanael. Ala anakku di sorap do taon waeng si Nathanael do gowarna ama ni Nathanael doau. Ala huboto lapatan ni Nathanael adalah pemberian Tuhan. Idolapatan ni Nathanael. Nah, nuaing hamwa kamang dohot taminang ahama nabuhi tasigati. Taringot tu turpuk ta sadaryo marhite-hite pajowon ni akasisyan na naparjoloi naing papatarhon tuhita. Naing pabotohot tuhita ise do Kristus patarma Kristusi di tonga-tonga ni ngoluta molonung nga patar ahama muse kata kerja berikut molonung nga patar taboto mamuse papatarhon. Kalau kita sudah kenal maka tanggung jawab kita yang berikutnya adalah memperkenalkan. Odo kata kerja na luar biasa na boy tabereng siya turpuk ta sadarion. Jala ido na pinatuduhon ni si Filipus. Ditiki di do ibana nung ngapajupang behami dohot Mesiasi. Pitor hatop do ibana madapot ton si Nathanael donganna laho pabotohon bahwa Yesus ada bersama-sama dengan mereka. Hamwa kamang dohot taminang kembali mamuse tu panadaon napatar. Panadaon nanal-nal, pengenalan yang jelas, pengenalan yang clear bagi kita orang-orang percaya. Aut sugari nungatakas taboto ise do Tuhani di tonga-tonga ni ngoluta dengan segala keagungannya. Doho aka istilah-istilah nataboto ate maha tahu, maha kuasa, maha aha dope. Aha? Maha pokoknya dengan segala maha-mahaya tinggal gudang kita boto kan molo hata asline do adong omnipotent, omnipresence ya dengan segala keagungannya gawe lehonot tama
ngoluta tu hadapan ni debata. Jalan apa duahon? Andai saja kita sudah mengetahui siapa Yesus Kristus dalam kehidupan kita, maka kita tidak akan pernah berhenti untuk memuji-muji gowarna nabadiai. Dan adong be alasa dihita untuk malas laho madapoto nibana seandainya nungatakas hita manada ibana. Seandainya kita sudah mengingat keagungan Yesus Kristus, di sima kita sadar bahwa ternyata akahamuna tua-tua nami mas munai dak sedia argani dibadikon Yesus nagabe halua. Molo gudang mas muinang jual masonari. Unak sanga mate huate. Pake laho mamasu-masu. Ay moloy sipa-sipa kweno sa hatuna mate ho perbedado no digelengmu ido kan hiado najolo praktek pertama auditoba di lubal-lubu molo arong iso perlubal-lubu ate ditiki masuk kau tu lubal-lubu hubereng ma odo kaso malanyala batak natagoari piriktano ibu tamu do piriktano imaka pirik kaca akan nabaga-bagaki idia tehibek kamui isi panilamari ya dipakai hamu dakya alaya hamai pakai ipake mapiring naung disoder-soder ibu tamu do pedi soder pirik kaleng naung matobu ido kan alay udo do tikini di lubal-lubo sila mosik gowarna pakaluar hamuna sudia kapiring munai badi gedo pakai munai ujungna ahama alus nasida bah ido ate dia betul pakai onon ujungna selama au mangula di si marpiriktano do sudia kana tua-tua no gebetu halak menono tutuo ni narohana kan dungi kaluar masudia kapirik kaca hamupe mula dongak kagalas muna nabagak dakie pakai hamuna rugi do hamuna manang merutung itu hori hamu kagalas keramik na uli-uli marjuta-juta argana HP Holland pajangan ido kan dakia dinikmati hamuna. Odo na jok masa te, apalagi akaina te, ulomo rohana dikeker halak ya te daripada dinikmati bana. Angguau na manguluas songopat di tengah hudok nuaing. Lebih bagus aku menikmati daripada sekedar memiliki. Hudok do, saya memiliki karunia untuk menikmati. Mungkin dakola sekedar memiliki karunia memiliki. Nah, di kita namar pungu di bagasatikon ido na hudok na kiningan, andai saja kita bisa mengingat, andai saja kita bisa tahu, andai saja kita mengerti tentang keagungan Tuhan yang luar biasa. Sudina na di Portibion, mulai do Apostel Paulus, skubalado ininna, sampah do ininna, mulununga merhua, mulununga takas tatada. Tuhan. Siap pamu gajang jamita kuda, siap doa muna? Unang ro dapat tu sonola 5 menit, badak ahate, dan mula ongkos, itu kan? Dan mula tenaga, iya kan? Nah, hamu kamang doa tam nang omana naik persejarah tadi minggu tasadarion. Naik terbuka si malolong tahamu kamang doa taminang jalaido nataberek sia turpuk tasadarion ketika Simon Petrus, Andreas, Filipus, songoninang si Nathanael terbuka masih malolong nasida jala isedo nama buka Tuhanido nama buka dihita namar pungu apala di bagasan sadarion hamua kadongaku saha porsiaon ikut takas madihita nuaeng di minggut tasadarion lahomanada isedo Tuhani di tonga-tonga ningoluta molonung nga tatada ahama naikomasa tajahajo ayat 40 kembali tabuka bibil tay unang lalapate dak tajaha bibil tay ya tajaha sahalinari torang ni arinai dinanaing laho ibana tu Galilea jupak sama si Filipus dungi didok Yesus mamadok ibana aha follow me molonung nga ditadaho Tuhani amang inang di tonga-tonga ni ngolum ihuton maibana
Najot-jot masa dingolutta sangatu partikian nuai targowar hita halak na porsea alai jot-jot dang Tuhani tay huton alayahado tay huton rohata pikirata subia ni portibion. Nah, sonari na tabereng di parsaurat ta sadarion, Yesus mengotak kita. Yesus mengundang kita sebagai orang-orang percaya. Madok ihuton maaw. Aha do lapatan ni namang ihuto Jesus. Ditawaro do tuhita sadarion hamwa kamang dohot taminang sada kesempatan asa gabi parsidohot hita di ulaon na. Ido lapatan ni namang ihuto Jesus. Kita bersama-sama dengan dia madalani akaulaon songon naniulana siganup ari. Bahaya besar di HKBP, UBG di piga-piga gereja ketika terjadi sebuah krisis, apalagi di kota. Dakuboto di HKBP Cimahi Jalan Luraon. Maul do di sonamang mengalului situa, memilih situa, maul, oma, krisis dona amanginang. Hudok sada krisis alaniaha. Aturanna sasitongna seyogianya hudok. Molo sudedo ruas ni HKBP manada Tuhani di tonga-tonga ni nguluna ikum mersiadu-siadu nian hita gawe parhalado ni Tuhani. Alay na jojok masa molo niririt situa di HKBP ahama alusna. Maaf amang pendeta, amang situa nami. Dak siap do piau alanyaha gudak kerejokku. Dangadong waktuku ido na somalate. Merdak dana name do piau. Ido na jojok masa. Nah, di hita namar punga pala di bagasa tikyon aturan na song nahudok na kiningan seyogianya ketika kita sudah mengenal Tuhan dengan jelas patar nal-nal di hita Tuhani dangadong alasa di hita asa laho mangihuton ibana turut ambil bagian dia kaulaon na pinasahat na tuhita. Hucerita hojo pengalamak kuna jolo di Sulawesi Utara, Manado, Bitung. Kebetulan adong do dison keluarga parhalado rabdohot taminoeng narosian Bitung Sulawesi Utara. Jala situa do nasida najul amangi. Jala audo pemamilik nasida sebagai situa. Molo di gereja Gemim, gereja Masehi Injili Minahasa iboto hamudo molo disi. Bahkan satu na kampanye do asaboi ibana sebagai majelis gereja. Baik kok kamu mah hera pilkada do disan laho merhua laho gabe situa marsiadu-siadu jala disido hubereng amanginang molo laho mabahet tangiang laumangan manang doa syafaat ditiki parpunguan molo halak Manado halak Minahasa. Kebetulan inang ini adalah campuran Batman ya, Batak Manado ada di sini. Kebetulan Boruna Fakultas Kedokteran Nuaing di Bandungon. Biasanya sepitor rodo nasida mado. Pak Pendeta, nanti doa syafaat aku yang memimpin doa ya. Inna do molo halak Manado, buah mula halak Batak. Tinggal kacamataku, unang majo mabetangiang. Sepitor rodo ate, ido kan? Songon namo kolok kolaw mang batu kau unang maju au mabayan tangiang ninna do kan ala yang go di Manado luar biasa odo nilai plus di Manado pengalamanku di Sulawesi Utara pitor mertudu do nasida Pak Pendeta nanti saya yang akan memimpin doa syafaat molotiki di Bukit Tinggi Payakumbuh Najolo ala dipilih atau pertangiang di pertangiangan sebelum masuk do pertangiangan. Ujungna sudia ka ama-ama hola jolo dibegi mared desa hali baru biasa sahat asa boha asa unang ibana dipilih laho martangiang. Odo behita ido kan?
Odo pehita alaniaha ido hudok na kiningan bahaya terbesar, persoalan utama di tonga-tonga ni gereja adalah ketika kita kehilangan pandangan pangatusion isedo Tuhani di tonga-tonga ni nguluta ido hudok na kiningan seandainya nungatakas tatada Tuhani ikon dalam gudang menian na turut ambil bagian di tonga-tonga ni pelayanan dan gabi pasidikot diri. Hubere ngadong do piga-piga amana poso dohot inana poso dison amang situan nami bere kamuna pitoriritamuan no gabi sahala parhalado. Siap? Siapa mo kamang naposo ate do inang naposo di son apalagi nang amang namar kacamata ku bere ngasongon niya dudukon na kiningan namar baju batik iya namar baju batik aha timor sia amang jadi sintua siap bege hamui catat tamu warna yate siap inang siap mendukung baju hitam siap mendukung amang jadi situa manang na dihuria dia pihamun waeng siap ido hodok na kiningan amang. Seandainya kita sudah mengenal Tuhan lebih dalam, ketika kita sudah tahu tentang keagungannya, molonung ngatakas taboto luar biasa ni Tuhani di tonga-tonga ni ngoluta, dan adong alasam muna maddo unang majo marminggu. Gariada, hudok sahalinari persyajarakku di HKBP Sudirman Medan, nama rumur 20 tahun tu gijang. Luar biasa kehadiran nasida di gereja. Baka sahat tu nama kursi roda doh namar tukot-tukot sai di perduket-duketi nasida do lahu manadda Tuhani marhite-hite harorona di bagas jor. Alani doha muakamang doho tamunang molo didok nak kininga di ayat 40 ihutton maau berarti kita menjadi bagian dari kehidupan Kristus. Gabi bagian ni pangulaon ni Yesus manghita di tonga-tonga ni ngolutta alanido sada pertanyaan na naing sirenukonota di tonga-tonga ni persaurata sadarion radido hita gabi bagian ni ngolu ni Yesus. Radido hita pakeon ni debatas sebagai alatna laho marbarita nauli laho patolason akalomo ni rohana. Dihita na marpungu di bagasan tikion. Di pabotohon may tusi Nathanael. Didapoto si Pilipus may ido si Pilipus matu si Nathanael. Nathanael, nung napajupak kami debadoho Jesusi. Ibana do HP Mesias naro sian Nazaret. Alayahama alus ni si Nathanael. Ido ibana, mana mungkin dari Nazaret? Roh Mesias, apa yang bisa yang datang yang baik dari Nazaret? Ayah si perbagao sian Nazaret. Dan mungkin ni si Nathanael do mangalusi. Alayhamu kamang doho taminang tabereng manom muse. Perubahan ni si Nathanael 180 derajat. Dungi na sangat menarik. Didok si Pilipus do tu si Nathanael romaho marnida. Adok sada karakter naik ko persyajarata taringot tu si Pilipus. Ketika Nathanael menolak, ketika Nathanael mungkin mencela, mana mungkin yang baik datang dari Nazaret, ala pajaha do si Nathanael, ala napistar do si Nathanael, ala sahalak narajid do si Nathanael, menigati berita nauli di boto ibana do taringot tu sejarah Nazaret. Odo dasar nibana madok, mana mungkin dari Nazaret datang seorang Mesias. Alehudok na keningan pelajaran na sangat menarik. Sian si Pilipus, ido si Pilipus do romaho marnida. Dang gabi marbada na sidate. Mulu hita wado, holad ditolak dongan na hata, ahagorna, hatata, ho memang sehera si Thomas doho, nga pinabuo ho, butul-butul do masaonin na, gulo do gabi badaan. Tetapi Pilipus berkata, datanglah dan lihatlah. Nah, di hita namar pungu di bagasatikion. Menarik doon. Sebagai satu karakter ketika kita menghadapi orang yang berbeda pendapat dengan kita. Kita tidak perlu berdebat.
tapi mari kita buktikan dengan bukti-bukti nyata. Nah, sonari masuk mahita tu si Nathanael hupahatok majamitaku ngadong mamireng jomna ngamaleharwate ngajepiga jam 12 ngamalehamuna. Saya percaya firman Tuhan hari ini mengenyangkan setiap kita. Amin. Bosur hamu binain ni hatani debata aidu dok mati sopa aya opatiate mengulu jolma dada holan sian si panganon pardagingon alai dohot dosian hatani debata matong aladang lomoro hatta di hatan debata ujungna panadaut tapi tutuhani gabi holat tada Soekarno tidak pernah dalam. Alai minggu Epipanes sadarion hamu kamang dawat taminang mengajari kita marhite akasisianna na parjului kita mengenal Tuhan lebih dalam dan lebih dalam. Nah, sonari dung didoko si Filipus tu si Nathanael romaho jela idama burjudot tong si Nathanael mengului hatani dongan na si Filipusi alaina sangat menarik amang inang. Ditikiro si Nathanael madapot to Jesus tiba-tiba ahamedo Jesus taringot to si Nathanael onma sadahala Israel nasitong nasomar pangaci di bagasan. Inilah Israel sejati dangadong di ibana tipu daya dangadong di ibana hata nasodenggan dia adalah orang yang jujur dan apa adanya. Odo dasarhu mabahen guarnyana koku pangguaraku si Nathanael sebagai pemberian Tuhan dan saya rindu anak saya menjadi Israel yang sejati dan apa adanya. Amin. Nah, si Nathanael disodo uduk kemanaku. Nah, di kita namar pungu di bagasatikyun kaget mas si Nathanael. Kaget. Sedia di tadahuau Tuhan. Soyado pihita pa Jupang. Soyado pihita makatahatay. Hapi di botoho isiyaw. Dido Jesus musetu si Nathanael. Hui dadoho ujui. Ditoru nihaw araiho. Adorang sodijo si Filipus ho. Tersonggot si Nathanael. Disitulah dia punya satu kesadaran. Ternyata betul-betul do ibana Mesias, betul-betul do ibana debata na manada, maha tahu, na buni, na so binereng ni jolma pe, ternyata dibereng debatado. Ido detayate ditada debata. Sudi akan adong di ngoluta. Molo adong dihita kesadaran taringot tu panadaw ni debata di tonga-tonga ni akka nguluta dang manako hita di dabuni dang mangulahon na sosumak kita nakpe so diberek kalak ido didok akan namalo ate. Orang yang berintegritas adalah orang yang melakukan kebaikan sekalipun tidak ada orang yang melihat. Karakter na dumenggan hamwa kamang dohot taminang tetap taulahon na denggan nakpe soadong jolma mamereng. Inilah integritas. Alanya karena kita tahu ada Tuhan yang melihat kita. Alanido sada persiajaran na arga do museo dihita ditada debatado hita. Diboto debatado sudia kana taula baka diboto debatado ahana di bagasan roham ahana di bagasan ate-atem ahana di bagasan pikiranmu ahana gabe cita-cita harapan-harapanmu ke masa yang akan datang diboto debatado alanima tersonggot si Nathanael molo hata Inggris na natabuat jahon. How do you mean? Bagaimana engkau bisa mengenal aku? Sedia ditadahuau. Alai. Tiba-tiba ala sadar do si Nathanael muncul mahatani si Nathanael nagabe tema ni parminggota sadario madok. Guru nami hodo anak ni debata. Hodo raja ni halak Israel. Muncullah sebuah pengakuan.
muncul ma pakatidakonon. Ido gabe siganup minggu hita ikom makatidakon. Au porsea di debata ama, au porsea di Yesus Kristus, au porsea di todi porbadia. Molota hati dakon ya manginang. Ala tatada takas isedo Tuhani di tonga-tongani mulut. Dan pengakuan yang disampaikan oleh Nathanael menjadi sebuah kekuatan spiritual. Gabe patuduhon haguguun ni partodion na sumalin jala memang disimay ba na berubah. Siyan nama do na kininga, mana mungkin dari Nazaret ada datang yang baik. Tiba-tiba madok guru nami hodo rajani halak Israel. Lihat, perjumpaan dengan Tuhan merubah pola berpikir Nathanael. Songoni mana kita hamua kamang doho taminang, perjumpangata doho debata marhite ka perminggota, perjumpangata doho debata marhite-hite na manigati hatan debata, mendengarkan firman Tuhan, laho manada ibana, laho manakasi ise ibana. Ikut dari dama sian kesungguh-sungguh hata maparsyajari hata nirebata dan kemudian melahirkan sebuah kekuatan. Orang yang berburuk sangka menjadi berbaik sangka alani parjupangan dohot Yesus. Ido nang dohonok ku manginang. Iko berubah dohita. Karakterta, pola pikirta, cara pandang ta dohot nguluta siganupari molota kashita pajupang dohot Tuhani. Dungi marsoba do si Nathanael alai hal na paling luar biasa ahamai. Ima ayat 50 sada. Laus nin nama tutu si tutudo nahudoko Tuhamu idau mudo mukap banua gijang jala naik mijur aka suru-suruan ni debata tumopot anak ni jolma. Amanginang aneng dohono sianon. Orang yang mengenal Tuhan dengan sungguh-sungguh. Halak natakas, halak napatar menada Tuhani akan mendapatkan bonus. Didok nakiningan berengom mudo penobal gasiani. Berengom mudo pia kahalongangan, berengom muma Tuhani mukap sian benua gijang naik dan turun. Molonung ngatakas tatada Tuhani, ada banyak tanda-tanda mujizat, ada banyak rahasia-rahasia yang tidak pernah kita duga. Molotakas hita manada Tuhani. Ido didok sada Korin 2 ayat siyai. Nasoya binereng ni mata, nasoya binegeni pinggol, nasoya tubuh di bagasan ate-ate manang rohata di paradi debatadui diakan nama kaporsiai ibana. Apa yang tidak pernah dilihat oleh mata, apa yang tidak pernah didengar oleh telinga, apa yang tidak pernah timbul di dalam hati, Tuhan akan persiapkan bagi orang-orang yang sungguh percaya. Amanginang sudido hita dapotan bonus molonunga takas tatada Tuhani. Sudido hita dapotan akan hal-hal luar biasa molo takas panadauta dohot Tuhani. Menutup jamitaku. Wajak johita musema buka buku de 730. Tolong pemain musik dan song leader. Lagu kesayang aku don 730. Kita coba jom mangedeho nanti. Ya.
Molodang betul-betul dope patar Tuhani, molodang betul-betul dope takas panadaunmu taringot tu Yesus, dokon madingolum, say patau maau, ale Tuhan, asa patar hudadaho. Aledak kola saat di sia manginang, molonunga patar di ho Jesusi, tanggung jawab na paduahon, papatarhon mamuse songon si Filipus na papatarhon tu si Natanael. Kalau kita sudah merasakan berkat Tuhan, maka berkatilah orang lain. Jaladok masa halinai, saya patau ma diriku ali Tuhan. Amin. Martangia kita. Saya patau ma diriku ali Tuhan. Manadaho maka holongiho, dohot maka tidak koko. Unang marisuang ngulu nami, huboto hami, ahado mutiha nau marga di tonga-tonga ni ngulu nami. Dangadong arta nau sangap sian panadaw nami taringot tuho, ay hodo haluon nami. Jala molonunga takas panadaw nami, patar huboto hami, akahasok kalomi Tuhan, marsiadu-siadu mahami, asarap hami dohot ho, laho mangula, nahobar tulomo ni roham. Parar magugo nami, parar mangulu nami, parar matiki nami, dohot sudi na adong di hami, tau pasangapon gowarmi, marhiti Kristus Yesus. Amin. Mari dehita los dison mahita pasahaton pilihan na paduahon.
Tatangnya konma peliata. Ali di bata amanami na di benua gicang. Hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon nadingkan. Dohot na sa ulibasa na mauli utus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pelianon. Pati bulho karajaw mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di benua gicang say pinorbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomoni roham di benua tongaon songon na di benua gicang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tu gihon tu pangujunan. Balua mahami sian pangaku. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasaur honma damena tutodim. Amin.